Init na kayo? Init na kuno kayo. Abling aircon. Abling aircon, bro. Abling aircon. Aircon ba? Brrrr. Brrrr. Give me 5 back. Bago? Wala. Uy, sorry ta. Hello. What's up, man? Tao na, men. Ha? Tao na? TV na. Hindi naman, hindi na TV. Isa, men. Ha? Sigalong? Sigalong? Title. Title sa title na, men. Ha? Jimmy? Oo. Kaya Jimmy. Ay, makita. Kita, men. Bawang di para. Para suba. Sa labuan? Siya labuang. Kabasam lagi, Bert. That's pretty far, man. Mapuwa may sipo na. Go po. Bye, Bilamin. Kaya naman. Bert! Buka pa ng mata naman. Bert, open your eyes, man. Kay delikado. Open your eyes. Magkawag tuping. Kita lagi daw mo daw. Tuping ba daw ko po? Men. Kita daw. Drink your beer, man. There's roots growing on it. Wala si Somin? Suso ko na siya. Lagi mo na ako ganina. Tawagan ko ako. Saan ko na? Ano, late na. Suso. Ikaw sa front, ako sa dubot. Ano yung suso? Dubot eh. Papa eh. Supa na rin, may papa. Yan na ito na magkawa na butilya ako. You alright, Bert? You alright, bro? Yeah, that's good, dude. Happy leads you to happiness, right? Abot na yun, basta... Gilo-lo na. Gilo-lo. Butilya, wala ko eh. Sino ko waki-waki na, Mike? Ito waki-waki, man. Tawag na tawag. Oh shit! You did it! Oh my Oh, God. my stomach, dude. Suso. Basta buka, men. Oh, ala na, oh. Wala, Bert. Tawa tayo, Bert. Sabi, kayo katawa ulit. Uy, di ba na maigog yung tabong lapas ng tin? Oh, wala pang natin. Sige. Bangi, Mike. Diba? Buka, men. Bangi. Sa'yo matahoy, buka. Dog toothpick, man. Eh, tupik, men, ha? Baka mo ba? Butan Lapis ako eh. Dahil ba? Lapis. Oh, yan. Bata ka. Okay na ka, Bert? Silya, man. Okay, men. Laro sa, men. Oy, inom sa. Uy, napana, uy. Napana yung sunod, man. Takal ko na ako. Baboy. Diyan, baboy. Kita ang tao, baboy. Kita mo, man, din na. Man, open your eyes, man. Kita pa ka, Ben? Birds. Birds. Pag toothpick, man. Oh, partner mo. Tulok mo baboy
Tuyo. Sige, na member. Sige mo na. Balik out. Sigaw daw. Oh shit. Oh man, dude. Sige na. Sigaw daw. Sigaw. Balik out. You have a good time, man? Sigaw din mo na, eh? Sakit na ako. Buka ba? Nambuk ka. Tuloy ko lang yung toothpick. Buka na. Lola, okay ron. Coming up next. Baboy. Ano naman, baboy? Ah, gimana? Tama lang yung YouTube, man. Oh, lapas na eh.